أجمعين، وثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا ومؤلفي الكتب النافعة، وخصوصا إلى روح مؤلف كتاب الياقوت رحمه أحمد بن مبارك الشاطري، رحمه أحمد بن محمد الشاطري، وثم إلى روح صاحب الرسالة الجامعة الحبيب العلامة أحمد بن زين بن علوي الحبشي، ثم إلى روح جميع مشايخنا ومعلمينا وسلاسل إسناد، خصوصا جدنا الشيخ أرشد بن عبد البنجري، كشف الله بن الحاج عثمان البنجري، وثم إلى روح الشيخ زين بن عبد الله، أصولهم وفروعهم، منتسبين إليهم، متعلقين أجمعين. الله يتغشاهم الجميع بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة، ويعيد علينا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم، ويحمينا بحمايتهم في الدين والدنيا والآخرة، بنية أن الله ينور قلوبنا وقوالبنا على الهدى والتقى والعفاف والغنى، بنية الله يفتح علينا وعليكم فتوح العارفين، يفقهنا في الدين، يعلمنا التأويل ويهدينا إلى سواء السبيل، بنية أن الله ييسر جميع الأمور ويقضي جميع الحاجات خيرا وحسنا وأرضا عنا في خير ولطف وعافية. إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. العالمين. الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين غير المغضوب عليهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سدد لساني واهد قلبي بحق نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير، النفع والانتفاع والإفادة والاستفادة، الحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله، والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه ثوابه سبحانه وتعالى. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. إلى أن قال: والإذن في التصرف فيهما لمن يتصرف. Semalam kita membahas tentang suatu bab, yang mana bab ini, ya, tapakai banar, khususnya gasan urang nang badagang, khususnya gasan urang nang handak mengembangkan usaha perdagangannya, yaitu bab syarikah. Bab syarikah atau bahasa kitanya bab di dalamnya dibahas tentang kerjasama. Kerjasama dua orang atau lebih, ribuan bisa, dalam mengembangkan usaha. Kayak apa caranya? Ya, ini ada dua orang tadi sama-sama punya modal, umpamanya. Modalnya berapa? Misalnya seikung 100 juta, seikung 50 juta. Lalu nang bisi modal ngini pada-padanya menggabung dan mencampur duitnya sampai sekira-kira kada kawa dibedaakan lagi. Kaya itu kalau semalam ngarannya syarikah. Modalnya dicampur aduk sampai kada kawa dibedakan nang mana modal A, mana modal B, mana modal fulan, mana modal seikungnya, kada kawa dibedaakan. Lalu baakad dua ikung ini tadi. Akadnya yaitu akad kerjasama dan memberi izin dalam mendagangakan dan menggunaakan hartanya. Dingarani syarikah. Sama-sama bisi modal lah. Sama-sama bisi modal, gabung hartanya, baakad, akadnya ngarannya akad syarikah. Napa hukumnya syarikah ngini? Syarikah ini dianjurakan semalam dalam agama kita. Bahkan di dalam hadis qudsi ada riwayat berbunyi, jar Allah Ta'ala, ya kah, melihat lisan Nabi sidin, ini, "Aku," jar Allah Ta'ala, "orang nang ketiga dari dua orang yang bersyarikah, dari dua orang nang bekerja sama, selama mereka tidak saling mengkhianati atau salah satunya ada nang mengkhianati." Lamun ada nang mengkhianati, Maka jar Allah Ta'ala, aku keluar dari syarikah itu. Nah, jadi munnya Tuhan nang ada di dalam syarikah itu artinya apa? Beberkah. Artinya terjaga dan terjamin. Asal ja kadada nang bakhianat, Allah Ta'ala napa bantui, Allah Ta'ala tolongi syarikahnya. Nah, syarat-syaratnya atau rukunnya semalam, rukun syarikah dulu ada dua, ada lima. Nang pertama dan kedua yaitu orang nang baakad. Yang ketiga dan keempat yaitu harta nang dicampur. Si A membawa harta, si B membawa harta lalu dicampur. Itu rukun syarikah nomor tiga, nomor empat. Kemudian rukun terakhir yaitu sighah atau lafaz. Ijab kabul. Itu sighah. Tamam. Tentu karena di dalam akad syarikah itu kan tadi orang mencampur modal untuk diguling, didagangakan. Berarti tadi sama-sama membawa modal, berarti di dalam modal syarikah tadi ada modal git inya, ada modal git kawan. Nah, karena itu ulama mensyaratakan pada urang nang menggawi syarikah, inya, iyakah, termasuk dari ahli dalam mewakilakan dan diwakilakan. Lamun kaduanya pintar bausaha. Kenapa inya harus ahli dalam mewakilakan? Karena inya cagar mewakili kawannya untuk menggulingakan harta inya. Ya kada? Inya memasrahakan kawan inya, gulingakan harta aku jar. Nang kaya apa caranya biar untung? Berarti inya harus ahli dalam mewakilakan. Kanapa inya disyaratakan ahli untuk diwakilakan? Karena boleh jadi inya kena nang mengguling hartanya. Sedangkan hartanya kada git inya berataan, ada git kawannya. Jadi inya harus ahli dalam mewakilakan dan diwakilakan dalam sekaligus. Itu syarat orang nang baakad syarikah. Lamun kaduanya harat bausaha. Lamun nang seikung ini kada harat bausaha, kawannya aja nang harat, ya kah? Nah, maka disyaratakan pada nang kada harat bausaha tadi ahli dalam mewakilakan. Kada disyaratkan ahli diwakilakan, kada. Cukup inya ahli mewakilkan. Dan kawannya nang memutarakan harta tadi disyaratakan sebutingnya itu ahli untuk diwakilakan. Untuk ahli untuk diwakili. Wa hakadha. Ala kulli hal. Pembahasannya sudah lewat. Ini meingatakan ya lah. Nah. Hartanya pang adakah syaratnya? Hartanya ada jua syaratnya. Nang pertama harus sama dalam jenis dan sifat. Arti harus sama jenis dan sifat, amun modalnya duit, duitnya rupiah, maka modalnya harus sama-sama rupiah. Harus sama-sama rupiah, kada boleh seikung rupiah, seikung dolar. Karena syarat syarikah napa semalam, napa tadi? Yaitu barang modal tadi dicampur sampai kada kawa dibedakan. Amunnya jenisnya beda, seikung dolar, seikung rupiah, seikung rial, kawa dibedakan. Oh, ini nang dolar git pulan, ini nang rupiah git si anu. Karena itu dalam syarikah modalnya harus sama jenisnya. Iya. Kemudian sifatnya pulang harus sama. Ya. Kalau seandainya ta anu git kawan habang ratusan ya artinya, maka nang seikungnya habang jua, kada boleh anu berbeda. Mun seikung habang, seikung anu biru, seikung 100, seikung 50, biar sama-sama rupiah, kada boleh jua pulang. Kawa dibedakan, oh nang habang ni git si A, nang biru ni git B. Pulang. Jadi disyaratakan sama pada jenis dan sifat. Amun pada banyaknya kada disyaratakan. Nang seikung bisi 20 juta, aku bisi 20 jutaan ja jar, tapi ku handak jua umpat, bisa. Saikung aku bisi 50 juta, bisa. Saikung aku bisi se-M, bisa jua. Kena keuntungannya dibagi sesuai lawan nilai, nilai napa? Lawan nilai modalnya. Nah, 20 juta dibanding se-M tadi kada napa-napanya. Berapa persen ada? Sampai lah sepersen. Bisa 0 koma ya kalo. Bisa 0 koma persen. Ala kulli hal, yang penting siapa inya menyumbang, siapa inya menanam modal, saitu untungnya. Nah, kada masalah banyak tu, kada masalah. Nang masalah nitu, nang penting sama pintangan jenis lawan sifatnya. Itu syarat pertama. Kemudian nang kedua semalam syaratnya harus dicampur, ikhtilatuhuma. Nah, wakhtilatuhuma ya kalo, harus dicampur. Kada boleh napa modalnya nitu anu asing-asing sorangan, biar satu berangkas misalnya orang anu napa anu beusaha nih, tapi beasing, apalagi betulis misalnya ini modal A, ini modal B, ketahuan mana. Kenapa, apa itu hukumnya? Kada sah syarikahnya. Nah, kemudian kita sambungi. Jar sidin, qala al-musannif rahimahullah ta'ala nafa'na bih, wal idnu fit tasarrufi fihima liman yatasarraf. Dan izin dalam bertasarruf. Tasarruf ini menggunakan harta. Fihima, pada keduanya, pada kedua harta. Liman yatasarraf, bagi orang yang menggunakan hartanya. Orang nang menggunakan, artinya kita tadi, amun dua-duanya bisa berusaha, maka disyaratakan masing-masing dari kedua belah pihak memberi izin kawannya. Ikam silahakan guling harta kita bersama nih, kada apa-apa. Jar nang seikung, aja ikam jua gulingakan jua harta ngini. Siapa nang sikap, siapa nang harat mengguling harta, banyak jua ujungannya. Ya kah? Sikap jua putarannya. Kata. Jadi disyaratakan harus ada izin dari kedua belah pihak. Dari pihak A ataupun pihak B. Walaupun secara praktek biasanya wadah kita, napa? Anu, urang nang jalanakan ya kalo, kita menanam aja. Kita menanam aja, urang nang jalanakan. Nanam saham ja. Nah, entah. Nah. Nah, kemudian syarat selanjutnya, wa kaunur ribhi wal khusrani ala qadrihima. Dan keadaan untung dan rugi atas sekedar keduanya, sekedar modalnya. Nah, syarat selanjutnya, untung dan rugi harus disesuaikan lawan kadar napa? Lawan kadar modal. Amunnya hartanya, modalnya 150 juta, seikung nanam 50, seikung menanam 100, maka amunnya untungnya misalnya 100 juta, dibagi berapa? Dibagi tiga. Nang bisi modal 50 juta dapat sepertiga ujungan. Nang bisi modal 100 juta dapat dua per tiga ujungan. Paham lah? Nah, jadi memakai presentase. Memakai presentase. Seapa banyaknya menanam modal, saitu jua inya dapat napa? Dapat untung. Rugi pang, rugi gitu jua, dibagi bersama-sama jua. Saukuran harta jua. Jadi amunnya misalnya anu ruginya 100 juta, nah bagi tiga. Nang seikung menanggung sepertiga kerugian, nang seikung menanggung dua per tiga kerugian. Amun yang kaini pang, anu, kadada gratis, istilah gratis di dunia ngini jar. Ya kah? Inya kadada begawi napa-napa jar. Nang memutar hartanya tu aku jar. Jadi bujur ja kalo aku minta labihan banyak, ujungan banyak. Ujar ulama, nang dimasalahakan nitu belabih pada ujungan. Amunnya masalah maambil upah menggulingakan harta urang, itu bulih. Paham lah? Contoh, anggap kawan tadi kita maupahi inya. Maupahi inya, misalnya inya, kita bisi modal berapa, lalu ditukarakannya ke mobil. Inya nang nukar, inya nang maagaki, inya nang membaiki, inya nang memasarakan, kita tahu njulungi duit aja. Nah, kira-kira urang maambil upah mun nang kaitu nah, mulai mencariakan barang, sampai memolesakan, sampai memasarakan, sampai baakad, berapa inya maambil upah? 500 ribu ja. Nah, bulih inya maambil 500 ribu atas nama napa? Maambil upah. Tapi mun balabih pada ujungan, kada bulih. Nah, paham lah? Jadi amunnya ada orang misalnya bepatungan dalam beusaha menanam saham, lalu ada nang seikungnya handak belabih, soalnya aku nang menggawiakan, aku nang menjalanakan jar, bulih aja atas dasar maambil upah. Atas dasar ujungan balabih kada bulih. Nah, itu bedakan tuh tak. Nah, banyak nang tersalah dalam bab ini. Sakannya ujungannya nang ditambahi kada. Ya kah, bari belain jerih payah gasan urang nang menjalanakan. Ini sebuting. Kemudian anu tadi, untung dan rugi dibagi sesuai lawan kadarnya. Kadarnya tuh napa maksudnya? Sesuai kadar, sesuai banyaknya. Ya kah, contoh nih, urang misalnya modalnya sama-sama baras, buhan pengataman, seikung mengatam dapat baras gambut, seikung dapat baras biasa aja. Sama-sama membawa 100 belek sorong. Nang bisi baras gambut 100 belek, nang bisi baras biasa 100 belek. Ya kah? Lalu dicampur. Yalah. Amunnya baras kan nang bagus lawan nang kada bagus dicampur, samar-samar aja, kada ketahuan lagi, kada kawa dibedakan ya kalo. Sah kada syarikahnya? Sah. Tetapi nilai jualnya beda kalo, baras nang larang, baras gambut tadi larang ya kalo, baras nang biasa murah. Nah, amunnya misalnya inya tah panen, amunnya misalnya baras tadi diguling lalu jadi duit. Nah, untungnya dibagi berapa? Amun dilihat dari nilai, tabanyak nang baras gambut tadi pada baras biasa. Dari nilai, dari duit, dari harganya. Tapi amunnya dilihat dari sama-sama membawa berapa tadi? 100 belek, berarti sama imbang, separuh-separuh. Nah, ujar ulama, seandainya nang kaya itu, maka nang diambil adalah nilai. Walaupun sama-sama 100 belek hitungannya, cuma nilainya berbeda, maka di cara membaginya yaitu dengan nilai, bil qimah. Alah, tamam. Ala kulli hal. Di bawah masih banyak penjelasan tentang syarikah, insyaallah kena, anu, kita lewati aja ya kah. Taib. Syartu sighati syarikah, syarat ijab qabul syarikah. An tusy'ira bil idzni fit tasarrufi liman yatasarraf, bahwa memberikan paham dengan memberi izin fit tasarruf, pada menggunakan harta. Liman yatasarraf, bagi orang yang, napa tadi? Menggunakan harta. Bagi orang nang memutarakan harta syarikah. Jadi siapa nang menggulingakan harta syarikah tadi? Keduanya, berarti keduanya harus sama-sama memberi izin. Atau misalnya seikung aja nang bisa beusaha, nang seikung ni bisi duit, bisi modal aja inya, cuma inya handak umpat betanam, maka nang seikung ini memberi izin lawan kawan nang menggulingakan hartanya, itu tak. Amun dua-duanya, keduanya memberi izin, amunnya sorongan, sorongan aja. Nah, suratu syarikah an ya'tiya Zaidun bi mi'ati dinarin. Gambaran syarikah. Ulang. An ya'tiya Zaidun bimi'ati dinarin, bahwa membawa Zaid dengan 100 dinar. 100 dinar tuh berapa duitnya mun dirupiahakan lah? 100 dinar, sedinar 4 gram emas kurang lebih. Kali 100 dinar berarti 400 gram emas, 400 juta nih. Mun segram sejuta, 400 gram, 400 juta. Jadi Zaid membawa 400 gram emas. Wa Amrun bimithliha, dan Amar seumpamanya sama. Nah, thumma yakhlitaha, kemudian mencampur keduanya akan dia, akan emas tadi, sama-sama emas tadi dicampur menjadi satu. Thumma yaqula, kemudian berkata keduanya, "Isytarakna wa adzinna fit tasarruf." Kita bekerja sama dengan akad syarikah. Wa adzinna fit tasarruf, dan kita saling memberi izin dalam tasarruf, menggunakan harta. Nah, ini ala kulli hal, ini nang bersemangat banar ini mengaji kitab ngini, apa, mengaji pembahasan ini, itu orang nang handak bedagang, banyak bisi modal, handak menanam lawan orang. Nah, ini penting paham nih masalah ini. Nah, ini ngarannya bab syarikah. Habis. Pembahasan selanjutnya wakalah. Nah, di bab wakalah ini penting jua. Kita dalam keseharian kada luput dari mau bewakilan lawan urang, ya kalo. Kadang kita nang dipasrahi urang untuk melakukan A, B, C, diwakili urang bahasanya. Kadang kita nang mewakilakan lawan urang. Nah, jadi kita harus tahu apa itu wakalah. Nang kaya apa cara mewakilakan? Napa syarat mun handak mewakilakan lawan urang? Napa aja nang bulih diwakilakan? Nah, harus tahu. Nah, ini pembahasan cara mewakilkan atau diwakili urang. Al-wakalatu lughatan at-tafwidhu. Wakalah secara bahasa at-tafwid, yakni menyerahakan. Menyerahakan. Kita amun nyebut wakil artinya apa? Memasrahakan, minta gawiakan lawan urang. Ya kalo? Nah, itu wakalah secara bahasa memasrahakan, menyerahakan. Wastilahan, dan secara istilah, tafwidhu syakhsin, menyerahkannya seseorang, ma lahu fi'luhu, akan sesuatu yang boleh baginya mengerjakannya, mimma yaqbalun niyabata, daripada sesuatu yang menerima perwakilan. Jadi nang ngaran wakalah tu menyerahakannya seseorang sesuatu nang bulih inya gawi dari sesuatu nang menerima perwakilan. Kepada siapa menyerahakan? Ila ghairihi, kepada orang lain. Bisighatin, dengan lafaz. Nah, kena kita bedah anu ta'rifnya nah. La liyaf'alahu ba'da mautih, tidak untuk ia lakukan akan dia, akan pekerjaan itu, ba'da mautih, setelah matinya. Nah, inilah. Jadi sini ngaran wakalah yaitu menyerahakan seseorang lawan urang lain gawian nang bulih inya gawi, nang kawa digantiakan, nang kawa diwakilakan kepada orang lain. Keluar daripada sesuatu nang kawa diwakilakan, yaitu nang kada kawa diwakilakan, kada kawa diganti urang lain. Ya kah? Di antaranya ibadat badan. Ibadah badannya, ibadah nitu terbagi tiga. Ibadah terbagi tiga. Ada ibadah badan, 100% ibadah badan. Sebuting. Nang kedua ada ibadah harta. 100% ibadah ni bersangkutan lawan harta. Nang ketiga, ibadah nang bercampur antara harta lawan badan. Berapa ibadah? Tiga. Ibadah nang kada boleh diwakilakan sama sekali yaitu ibadah badan khalis, ibadah badan nang murni, kada bercampur lawan duit sama sekali. Ini kada boleh lalu diwakilakan. Contoh kaya sumbahyang. Sumbahyang ibadah badan nah lah. Ibadah badan murni 100% ibadah badan. Maka sumbahyang kada boleh diwakilakan. Puasa ibadah badan. Ya kah? Mulai fajar sampai maghrib gawian awak aja tuh barataan. Yaitu imsak, menahan diri dari membatalkan puasa. Ya, makan, minum dan lain. Ini kada boleh diwakilakan. Yang kedua, ibadah nang berkaitan lawan duit. Murni duit. Contoh napa? Kurban. Ibadah kurban. Orang bekurban ibadah kada? Ibadah. Boleh kada diwakilakan? Boleh. Kaya kita praktek kita di sini adalah nang menyembelih sorangan, ada nang meniati sorangan, ada nang nukar sapinya sorangan. Ada dak. Kita datang wadah siapa nang tuha, nang tuha kampung. Nah, ulun pasrahi pian mulai menukarakan, ya kah, sampai meniatakan, sampai menyembelihakan, sampai membagiakan lawan orang nang berhak. Ibadah napa? Duit. Ibadah duit nang murni itu kawa diwakilakan. Berapa? Dua lah. Nah, nang ketiga, ibadah nang bercampur. Ada badannya, ada duitnya. Contohnya nang kaya haji. Ya kada? Dalam haji ada ibadah badan. Di situ rukunnya badan barataan tuh, ihram, ya lah, tawaf, sa'i, wukuf, badan. Kemudian ada ibadah duitnya, liman istata'a ilaihi sabila lah, bagi orang nang mampu, mampu itu pakai apa? Pakai duit. Nah, amun seandainya ibadahnya itu tergabung dari dua macam, badan dan harta, maka boleh diwakilakan dengan syarat. Lamun seandainya urangnya kada kawa lagi menggawi. Urangnya kada kawa lagi menggawi. Biar urangnya hidup masih. Karena itu di dalam masalah haji semalam, mun pian masih ingat, ada istilah ma'dub. Ma'dub tu urang nang masih hidup, tetapi inya kada kawa lagi melakukan perjalanan jauh. Kenapa? Mun melakukan perjalanan jauh, mudarat dan inya. Kada kawa duduk, kada kawa lawas duduk misalnya di pesawat. Kawa duduk di pesawat pas menjalankan ibadah haji bisa drop urang nih. Ma'dub. Nah, urang nang ma'dub ngini bulih mewakilakan urang lain untuk mahajiakan inya, biarnya masih hidup. Itu di bab haji semalam. Kanapa takuya taka situ? Ya kah? Nah, wakalah, kembali ke perwakilan. Perwakilan ngini menyerahakan, melimpahakan lawan urang lain menggawi sesuatu nang bulih inya gawi. Tapi kada semua nang inya gawi nang kawa diwakilakan, kawa digantiakan. Di antaranya tadi itu ibadah, ibadah nang selain ibadah badan murni. Ibadah badan murni tadi maka kada kawa diwakilakan, kada kawa digantiakan. Amun ibadah nang harta tadi kawa diwakilakan. Mun ibadah bercampur, ada badannya, ada hartanya, napa tadi? Amun urangnya kada mampu lagi menggawi, bulih diwakilakan. Nah, Naam, amunnya seandainya nang kaya puasa, ya kah? Kada boleh pang diwakilakan mun urang masih hidup. Cuma munnya urangnya sudah meninggal, lalu sidin ada bisi utang, ya kah? Dalam madhab kita, madhab Syafi'i, itu boleh bagi walinya untuk membayarkan utang puasa mayit. Boleh. Membayarakan utang puasa mayit boleh. Dalam madhab lah ada qaulnya tah. Ada qaulnya. Tapi itu kada pas waktu hidup pang, pas waktu hidup kenyamanannya lah. Ya kah? Amunnya sudah meninggal, ada bisi utang, boleh walinya apa? Membayarakan. Nah. Nah, wakalah nitu jar sidin digawi sewaktu urang nang mewakilakan tadi hidup, bukan setelah inya mati. Mun setelah inya mati, napa? Apa ngarannya? Isa atau wasiat. Ya kalo, gawiakan nang inilah jar, kena mbah aku mati jar. Napa ngarannya? Wasiat. Karena itu jar sidin, la liyaf'alahu ba'da mautih. Tidak untuk ia lakukan akan dia setelah matinya. Kenapa? Karena mun setelah mati, ngitu kada dingarani wakalah lagi, kada dingarani bawakil lagi, tapi dingarani bawasiat. Dingarani bawasiat. Nah. Arkanul wakalati arba'atun. Nah, pulang. Rukun-rukun wakalah arba'atun, ampat. Yang pertama, muwakkilun. Muwakkil yaitu orang nang bawakil. Wa wakilun, dan orang yang diwakilkan. Jadi ada dua pihak. Ada nang bawakil, ada nang diwakili. Muwakkil nang bawakil, wakil nang diwakili. Wa muwakkalun fihi, dan sesuatu yang diwakilkan padanya. Napa nang diwakiliakan? Minta anuakan ngini, minta anuakan ngini, nang bulihnya gawi tadi. Nah. Wa sighatun, dan ijab qabul. Wa sighatun, dan ijab qabul. Syartul muwakkil. Syarat orang nang bawakil atau syarat orang nang mewakilakan. Sihhatu mubasyaratihi al muwakkali fihi. Nah, tingkat sini dulu. Wallahu a'lam. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. Arkanul Islami khamsatun. Nah, ini kita menyambungi kitab Risalah Al-Jami'ah sampai kepada pembahasan rukun Islam. Rukun Islam jar sidin ada lima. Rukun Islam sendiri terdiri dari dua kata ya kalo, rukun lawan Islam. Nah, napa maksud rukun, napa maksud Islam? Nah, rukun itu ialah, rukun itu bagian dari sesuatu, rukun ngarannya. Bagian dari sesuatu. Maka sesuatu itu kada lengkap kecuali amun seluruh bagiannya terlengkapi. Nah, karena itu ujar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Buniyal Islamu ala khamsin." Dibangun Islam nitu atas lima. Napa? Yaitu syahadati alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis shalah wa ita'iz zakah wa shaumi Ramadan wa hajjil baiti man istata'a ilaihi sabila. Ya, intinya jar Rasulullah, Islam nitu dibangun atas lima macam. Napa nang lima nitu? Ya, rukun Islam. Kalau itu tadi rukun itu bagian dari sesuatu. Maka apabila urang kurang rukun Islam sabuting, kada lengkap bangunan keislamannya. Munnya bangunan keislamannya kada lengkap, nah, maka napa? Berarti kada sempurna Islam seseorang, kada sempurna. Nah, Islam nitu pang napa? Nah, Islam ngini pulang, ujar ulama, Islam ngini yaitu tunduk dan patuh atas segala apa nang Rasulullah bawa, atas segala apa nang Nabi bawa dan diketahui daripada agama dengan mudah. Apa saja nang diketahui daripada agama dengan mudah, maka kita diwajibkan tunduk atas itu, dan tunduk atas napa nang dibawa Nabi dingarani Islam. Jadi, rukun Islam, arkanul Islam, rukun-rukun Islam. Nah, itu tak lawas kita sudah mendengar rukun Islam, napa rukun Islam nitu? Nah, itu tuh maksudnya. Maka rukun Islam ngini amun ada nang mengingkari sebuting ja, padahakannya kada wajib. Ya kah? Anu jar, anu sumbahyang kada wajib jar. Zakat ja kada wajib jar. Atau misalnya puasa kada wajib jar, atau haji ja kada wajib. Sebuting ja diingkarinya, urang ni anu keluar dari agama Islam. Keluar sampai madahakan kada wajib. Kenapa? Karena Islam tadi artinya tunduk. Mun kada tunduk berarti kada Islam. Nah, setiap sesuatu nang gampang diketahui di agama kita, mun ada nang maingkari, urang tu keluar. Apabila kita tahu ini sesuatu ni gampang diketahui, amun seandainya urang awam tahu hukumnya. Sumbahyang adalah nang kada tahu hukumnya wajib, nang lima waktu ini? Berataan tahu. Ya kah? Urang kafir gin tahu. Ya kalo? Urang kafir gin tahu. Puasa ada nang kada tahu? Urang kafir gin tahu. Mun sampai bulan Ramadan, ya kah, umpat jua bagadang basahur. Nonton acara lawak. Ya kah? Nah, tahu banar inya bulan Ramadan ini tengah malam rame acara nih. Tu kalo bubuhan kita nih penyakitnya nih bulan Ramadan nang diitihi TV ya kalo. Urang bulan Ramadan sahur 2/3 malam, tasbih nang diingkuti harus nyata. Mun kita nasi, apa, tangan menyuap ke nasi, mata melihat ke TV. Maka melihat sampai ke subuh, jakanya nang sekadar tuntung haratan sahur aja. Ini la ilaha illa antanya gin di muka TV-nya, la ilaha illa anta subhanaka. Ha? La ilaha illa anta ya hayyu ya qayyum. Sambil di muka TV. Madang urang komat hanya turun ke langgar. Nang ke langgarnya jua. Ada jua nang kada ke langgar, iya kah? Di higa tilam sembahyang. Tuntung napa? Tuntung sembahyang guring ai lagi. Zuhur hanya bangun. Ada jua. Lah. Ala kulli hal. Napa tak situ tadi rukun Islam. Rukun Islam lima. Nah, siapa saja nang mengingkari napa? Mengingkari salah satu daripadanya, maka itu urang itu dihitung keluar dari, nah, dalilnya tadi hadis Nabi, "Buniyal Islam ala khamsin." Di antaranya jua pulang dalil rukun Islam, yaitu hadis Sayyidina Jibril radhiyallahu an ketika beliau datang ke majelis sahabat, sahabat sedang duduk, ya kah? Sakalinya tiba-tiba ada seorang laki-laki, jar napa? Nang pakaiannya sangat rapi, sangat putih, rambutnya sangat hitam, syadidu bayadis, ya, syadidu sawadis sya'r, la yura alaihi atharus safar, kada kelihatan sidin tu bakas bajalan jauh, cuma urang sekampungan, samakkahan kada nang pinandunya. Urang ni pakaian rapi, ya kah? Rambut harat hirang, besisir apa segala macam, pokoknya urang ni rapi. Kada kelihatan atur, sakalinya pas datang-datang lawan Nabi menyampukakan apa, bating, anu, lintuhut lawan lintuhut Nabi. Wani-waninya urang luar Mekah lah. Makanya datang lah, langsung menyampukakan. Lutut dengan lutut, tangan dengan tangan. Kemudian betakun lawan Nabi, ya kah? Masyhur, hadis masyhur. Ya kalo? Betakun lawan Nabi, "Ya Rasulullah, apa itu Islam? Apa itu iman? Apa itu ihsan? Kapan kiamat? Apa tanda-tanda kiamat?" Wa hakadha. Nah, lalu di salah satu pertanyaan tadi betakun tentang Islam, lalu dijawab oleh Nabi nang lima macam ngini, ya kah? Syahadat, salat, puasa, zakat, haji. Lalu dirumuskan oleh ulama bahwasanya rukun Islam itu ada lima. Nah, tentu dalam hadis Jibril ngini, dari situ ulama meambil pulang nang ngaran istilah rukun agama. Nah, kita kan tahu rukun Islam, rukun iman, ya kalo. Padahal di hadis Jibril ni ulama mengambil istilah arkanuddin, rukun agama. Ya kah? Rukun Islam, rukun iman, dan rukun ihsan. Nah, rukun ihsan tambahannya. Datang pulang Habib Abu Bakar Al-Adni Al-Masyhur menambahi sebuting pulang rukun, yaitu rukun anu asyratus sa'ah, rukun tanda-tanda kiamat. Ya kah? Diambil dari hadis Sayyidina Jibril. Karena itu Sayyidina Habib Abu Bakar Al-Masyhur, sidin bisi kitab, kitabnya itu anu beseris, artinya berantai banyak kitab sidin. Dingarani ilmunya nang diulah sidin ni ngarannya ilmu fiqhut tahawulat. Fikih nang berbicara tentang perubahan zaman dan tanda-tanda kiamat. Diambil dari hadis Sayyidina Jibril nang tadi, nang datang ke wadah siapa? Ke Rasulullah. Ya kah, betakun tentang Islam, iman, ihsan, dan tanda-tanda kiamat. Ala kulli hal, kita berbicara tentang rukun Islam. Arkanul Islami khamsatun. Nah, yang pertama, syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Ya, bersaksi bahwa tidak ada Tuhan melainkan Allah. Wa anna Muhammadar Rasulullah, dan bahwasanya Nabi Muhammad adalah utusan Allah. Utusan Allah kepada seluruh alam semesta. Ini khususiat Nabi sallallahu alaihi wasallam, bahwa umumnya umat bahari, ya kah, Nabi nitu khusus diutus untuk umat mereka aja, pada kampung tertentu dan pada fase tertentu, kadada nang sampai hari kiamat gitu. Adapun Rasulullah diutus kepada seluruh alam, kepada seluruh kabilah, kepada seluruh kabilah, dan terhitung sejak sidin diutus syariatnya berlaku sampai hari kiamat. Ini khususiat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, mengucap syahadat itu rukun Islam nang pertama. Khususnya untuk urang nang kafir, handak login. Ya kah? Maka passwordnya apa? Syahadah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mun percaya banar aja dalam hati, cuma kada mengucap dua kalimat syahadah, belum resmi lagi. Ya kah? Kada dianggap muslim. Karena itu ujar napa? Ujar Sahibuz Zubad, "Wan nutqu bisyahadataini i'tubira li sihhatil imani mimman qadara." Mengucapkan dua kalimat syahadat itu adalah syarat untuk sahnya iman seseorang. Jadi mun percaya aja dalam hati, tapi kada mau napa? Kada mau mengucap dua kalimat syahadat, maka di hukum dunia urang nitu napa? Dihitung masih non muslim, diperlakukan seperti perlakuan orang yang non muslim. Tetapi kalau seandainya misalnya urang kafir tadi dalam hatinya yakin, kada sampat bersyahadat, kada sampat bersyahadat, meninggal, maka urang ini statusnya baiman di sisi Allah, di hadapan manusia. Di hadapan Allah, di hadapan manusia kada baiman. Tapi di hadapan Allah baiman. Mun kada sampat, inya meyakini di akhir umurnya kada sempat bersyahadat. Napa hukumnya nih? Selamat urang nih. Biar kada sampai bersyahadat. Tapi amunnya seandainya disuruh mengucap dua kalimat syahadat, kada aja, indah. Kada mau. Nah, maka urang ini napa? Kafir. Kafir di pandangan manusia dan di hadapan Tuhan. Hakadha, kaya itu ada keringkasan di dalam kitab napa? Tuhfatul Murid. Kitab Tuhfatul Murid syarah Jauharatut Tauhid. Nah, itu amun seandainya urang kafir mulai lahir. Adapun amun seandainya urangnya nitu napa? Urangnya nitu lahir dari keluarga urang nang muslim atau sambatan wahini Islam KTP, ya kah? Tapi seumur hidup kada bisa bersyahadat, jauh sumbahyang, bersyahadat ja kada bisa. 60 tahun hidup kada tahu asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, apalagi sumbahyang. Ya kah? Urang ini diperlakukan perlakuan urang muslim kah kada kah? Ujar ulama, diperlakukan perlakuan urang muslim. Kenapa? Karena urang nang terlahir dari keluarga muslim, maka anaknya juga dihukumi muslim. Nah, betul lah. Nah, ini syahadatu alla ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nah, kemudian rukun Islam nang kedua, wa iqamus shalah. Mendirikan atau menegakkan salat, menegakkan sumbahyang. Rukun Islam nang kedua. Nah, mun ada nang kada sumbahyang, ya kah? Lalu inya ingkar tadi, memandangkan sumbahyang kada wajib jar. Apa sumbahyang itu jar, kada wajib jua jar. Kafir. Ya kah? Amun seandainya urangnya bepadah koler pang, mun urang lakasi sumbahyang jar, kenapa ikam kada sumbahyang? Wah, jar koler jar. Udah tahu ai wajib jar, cuma koler jar. Apa tadi jar? Iya kah? Apa tadi jar? Nah, urang ini bedosa urang nih. Amun seandainya jakanya hukumnya hukum Islam berlaku di suatu negara, urang ini dikacak suruh betaubat. Ya kah? Ditahan selama beberapa hari. Amun masih kada mau sumbahyang, urangnya dibunuh. Tuh hukum Islam. Urang nang kada mau sumbahyang, biar alasannya gara-gara koler, urang nitu disuruh betaubat. Mun kada mau betaubat, dibunuh. Oh, cuma di wadah kita sini, anu, lain hukumnya, ya kah? Nah, tapi itu asal kita tahu ja tuh hukum syariat nang kaya itu. Dan itu menandakan bahwasanya urang nang kada sumbahyang itu pelanggaran nang sangat besar. Gonol banar. Ya kah? Nah, wa iqamus shalah. Kemudian, wa itauz zakah, dan membayar zakat. Tentu amun sampai nisabnya, sampai syaratnya, ya kah, nisab, haul dan sebagainya, maka napa? Wajib inya membayar zakat. Nah, kada mau membayar zakat pang, urang nang kada mau membayar zakat sama lawan urang nang kada mau sumbahyang, hukumnya tak, ya kah? Karena itu, anu, Sayyidina Abu Bakar pernah sidin handak beperang. Beperang tuh kenapa? Karena urang kada mau lagi bayar zakat. Bah, jar, Nabi Muhammad sudah meninggal ja, jar. Sayyidina Abu Bakar jadi khalifah. Nabi Muhammad ja meninggal jua sudah, apa kita bayar zakat ja. Lalu jar Sayyidina Abu Bakar, demi Allah, jar sidin, aku akan memerangi urang nang membedakan antara sumbahyang dan zakat. Dalam Al-Quran Allah Ta'ala, wa aqimus shalah wa atuz zakah. Tegakkan sumbahyang, bayar zakat. Berapa banyak ayat dalam Al-Quran, wa aqimus shalah wa atuz zakah. Sampai Sayyidina, anu, Sayyidina Umar, ya kah, ucap Sayyidina Abu Bakar, Wahai Sayyidina Abu Bakar, ya kah? Pian sampai handak membunuh urang nang kada mau bayar zakat lah? Heeh, jar anu. Ujar siapa? Ujar Sayyidina Abu Bakar. Sungguh aku akan membunuh orang nang membedakan antara zakat dan sumbayang. Jadi wadah kita nih, ya kah, banyak orang nang kada membayar zakat, kada tahu dosanya gonol banar sebenarnya. Bahkan di antara nang menyebabakan apa? Menyebabakan bala nang gonol, ya kah? Di antaranya urang nang kada menunaiakan hak manusia. Di antara hak manusia yaitu zakat, karena di dalam zakat terdapat hak manusia. Nah, di dalam harta urang nang wajib bayar zakat nih terdapat hak manusia kada ditunaiakannya. Nah, maulah bala. Anu itu, anu di Tarim jar, di Tarim zaman Sayyidina Abdullah Al-Haddad. Ya kah, sahibur ratib nih, munnya bisi Ratibul Haddad nih. Sidin tu kan urang kaitu teh ya kalo, kasyaf nih. Tahu jar sidin, jar sidin anu tahun ini jar sidin menurut, ya kah, kada menurut ramalan, kada, menurut penerawangan sidin nih akan terjadi banjir. Banjir. Tahu jar sidin. Sakalinya pas dasar bujur di tahun itu banjir, tapi banjirnya gonol banar. Sampai tinggalaman rumah urang, bahkan banyak nang hancur. Jadi lawan Imam Haddad didatangi urang, "Eh, Imam, pian kada tahu kah banjir ni akan datang nang sing ganalan nang kaini?" Kadada infonya, kaya ada infonya kan kawa anu napa ibaratnya tu berkemas bedahulu, kan BMKG bahari nih. Ya kan, kawa berkemas. Jadi jar Imam Haddad, aku tahu ai jar sidin bakalan banjir, cuma aku kada tahu banjirnya segonol ini. Dan aku melihat penyebabnya kada lain kada bukan karena banyak hak manusia kada ditunaiakan. Oh, huququn nas, hak manusia banyak kada ditunaiakan. Lalu akhirnya banjir besar. Ya, ka buhan aulia gin, buhan para wali gin kada kawa lagi nyandangakan. Dan jar ulama, jakanya seberataan urang sugih mengeluarakan zakat, kadada lagi napa? Urang nang fakir miskin. Kadada lagi. Semuanya tercukupi. Nah, iqamus shalah wa itauz zakah wa shaumu Ramadan, dan puasa Ramadan. Di antara apa? Di antara rukun Islam. Wa hajjul baiti atau wa hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila, dan berhaji ke Baitullah bagi orang nang mampu kepadanya jalan. Urang nang mampu maka wajib inya bahaji. Bahaji wajib sakali seumur hidup. Umrah mintu jua sakali seumur hidup wajib. Semalam sudah kita kuya di bab haji semalam di Yaqutun Nafis, bahwasanya umrah nitu sebenarnya wajib jua sakali seumur hidup. Cuma karena nang dikuya di rukun Islam haji, lalu kita kada tahu bahwasanya umrah nitu wajib. Nah, dalam rukun Islam ja haji ja sebuting, ja umrah kadada, berarti umrah tu sunnah ja siapa? Banyaknya pang kewajiban nang kada disebutakan di rukun Islam. Berarti sunnah berataan lah? Kada. Amba pang, jadi umrah nitu hukumnya wajib. Makanya amun seandainya ada urang bedahulu umrah hanyar haji, jangan didauri. Ini didauri. Mau jar umrah bedahulu jar. Ya kah, bahaji balum lagi jar. Mau bahaji wahini sampai dalam kuburan sudah nang menyetor hanyar dapat giliran 30 40 tahun kalau wahini gilirannya udah kita sini. Amunnya urang sudah menyetor umur 40 tahun bedahulu, 40 tahun mahadang. Hah? Nah, nang kaya apa? Jadi biar aja urang, ada urang umrah jangan dijuliti gitu nah. Ya kah? Jangan diepek-epek urang handak umrah. Memang napa, umrah nitu hukumnya wajib sakali seumur hidup. Nah, hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila. Di dalam napa, di dalam tu ada ta'liq di situ nah. Anu, tarikul hajji min ghairi udhrin yukhsha alaihi su'ul khatimah. Urang nang baistilah meninggalakan haji dari ketiadaan uzur, Urangnya mampu, ya kah, duit ada, jalannya ada, tapi kada apa, kada tulak haji, ya kah? Atau kada menyetor lah minimal, ya kalo. Urang ini menyetor. Nah, ditakutakan urang nitu mati dalam keadaan su'ul khatimah, wal iyadzubillah min dzalik. Dalam hadis jar Nabi, "Man malaka zadan wa rahilatan wa lam yadhhab ilal hajji falyamut ala ayyi halin syaa, yahudiyan aw nasraniyan." Siapa nang bisi ongkos gasan bahaji lalu kada tulak, bisi ongkos naik haji lalu kada tulak haji, maka silahkan jar Nabi inya memilih handak mati dalam keadaan Yahudi kah Nasrani kah, dua buting aja. Jar urang bahari munnya melihat ada urang nang sugih kada bahaji, lakasi nyawa bahaji jar, nyawa handak Yahudi kah Nasrani kah mati jar. Sakalinya berlandaskan ada hadisnya sakalinya. Ya kah, ada hadisnya, hadisnya jar Nabi, urang nang mampu tulak haji, duitnya ada, ongkosnya ada, kesehatan ada, kawa, kada tulak haji. Nah, silahkan pilih. Handak mati dalam keadaan apa? Yahudi kah atau Nasrani? Wal iyadzubillahi min dzalik. Arkanul Islami khamsatun. Syahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamus shalah wa ita'uz zakah wa shaumu Ramadan wa hajjul baiti man istata'a ilaihi sabila ma'al ikhlasi wat tasdiq. Disertai ikhlas, wat tasdiq, dan percaya. Nah, jadi sakalinya amalan rukun Islam nang lima ngini, amun kada disertai ikhlas, maka kadada guna, kadada gunanya. Ya, sidin ma'al ikhlas. Nah, bahas ikhlas pulang, napa ikhlas nitu? Nah, panjang pulang ya kalo. Amun ikhlas nitu intinya memurniakan niat dari segala hal-hal nang memalingakan dari Allah Ta'ala. Kada mencampur aduk niat. Aku berniat menggawi ngini A, aku menggawi niat ini, aku menggawi ini niatnya karena Allah dan karena A, B, C, D, nang kada ikhlas. Nang ngaran ikhlas nitu, aku nggawi ini karena Allah, titik. Itu ikhlas. Nah, ikhlas itu secara harfiah maknanya memurniakan. Napa nang dimurniakan? Niat dari selain Allah. Untuk Tuhan ja berataan, itu ngaran ikhlas. Nah, amal handak diterima, napa ja amal harus dilandasi dengan ikhlas. Ngalih pang ini ya kalo. Walaupun ulama membagi ikhlas kepada tiga. Ulama membagi ikhlas kepada tiga. Amun seandainya jar urang beniat, jar niatnya mudahan dapat pahala atau mudahan dapat masuk surga, kada masuk neraka, ikhlas jua lah ngarannya jar. Ujar ulama ta, nitu ikhlas jua ngarannya. Biar beunting, aku handak menggawi ngini, biar aku masuk surga, biar aku kada masuk neraka, ikhlas jua. Cuma ikhlas kelas anu pang, kelas ekonomi ya kalo. Nah, kelas paling rendah ikhlasnya, tapi ikhlas jua. Dan ini kebanyakan orang awam kaya itu gawiannya kalo. Nang itihi ja nang sumbahyang nang anu, sumbahyang zuhur nang jam 3, asar jam 6, ya kah? Napa alasannya? Jakanya kada wajib ja unda ja, kada sumbahyang katanya. Jakanya kada wajib. Cuma wajib. Bahkan munnya wajib nitu kan, amunnya ditinggalakan ke mana masuknya? Ke neraka lah. Amunnya ditinggalakan. Nah, amunnya digawi masuk surga, bapahala masuk surga. Ya, jakanya kada wajib, nya kada sumbahyang. Nah, ikhlas jua itu. Nya handak masuk surga. Iya kah? Nah, tapi ikhlas nang tingkatan nang harat, nang bujur-bujur ikhlas, yaitu tadi ikhlas nang kada beniat napa-napa kecuali karena Allah. Tapi ini ngalih pang nang ini. Ngini perlu nang tadi, nang ihsan tadi, nang ihsan tadi itu nang perlu. Nang kaya apa cara ikhlas? Di antaranya menumbuhakan rasa Diawasi Tuhan. Ya toh, Sayyidina Jibril tadi betakun, "Mal ihsan?" Dijawab Rasulullah, "An ta'budallah ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka." Napa jar? Jar Rasulullah, "Sembahlah Tuhan seolah-olah ikam melihat sidin." Seolah-olah aja Tuhan kada kawa dilihat. Cuma seolah-olah kita beribadat, Allah Ta'ala hadir. Oh. Fa in lam takun tarah, kalau kamu kada kawa membayangakan Tuhan hadir, fa innahu yarak. Sesungguhnya sidin melihat ikam. Bayangakan aja, Tuhan maawasi. Maka CCTV Tuhan 24 jam bajalan sampai ka WC dah. Tuhan kelihatan aja. Ya kalo. Nah, handak ke mana aja kita bersembunyi, Allah maawasi. Orang sudah nang kaini, wah, kada kawa lagi inya napa memalingakan niatnya kecuali karena Allah. Karena akan timbul rasa khauf, takut. Mun urang takut, kadada lain lagi nang ditujunya kecuali Allah. Nah, taib, ma'al ikhlas wat tasdiq, dan membenarakan atau mempercayai. Sumbahyang tapi kada percaya lawan Tuhan. Ya kah? Ini banyak, khususnya di era sekarang, banyak konten-konten di YouTube, di TikTok nang membahas tentang agama, nah akhirnya mengguyang akidah. Lalu ragu-ragu lawan Tuhan. Ini khususnya generasi-generasi milenial dan Gen Z. Iya kah? Nang umur 20 ke bawah, hati-hati. Belelihat disaring. Di dunia maya tu macam-macam sudah nang kawa menggerogoti akidah. Zahirnya kena muslim, sakalinya terhitung di luar. Kanapa akidah guyang? Akidah baguyang gara-gara melihat konten-konten nang kada bafaedah. Meitihi konten di dalam YouTube atau napa, cari gurunya nang ada sanadnya, nang ketahuan siapa guru sidin ni, di mana sidin beguru. Amun seandainya asal lihat aja, asal comot aja di TikTok ada nang ini, ambil, ambil, amunnya urangnya kuat jua akidah, kada apa-apa. Amun nang mudah terombang-ambing ini nah, khususnya tadi nang anum masih, urang hanya betanam, ibarat pohon tu hanya halus masih. Ya kah? Munnya urang nang sudah tuha, akidah kuat, urang nang sudah mengaji tauhid puluhan tahun, sudah jadi napa? Sudah jadi pohon, handak diguyang nang kaya apa aja kada kawa, kecuali disensor. Munnya sekadar angin aja kada kawa. Tapi amunnya nang hanyar batanam ngini, takutannya tu kalau pina tanamannya tacabut, kada nang baguyang lagi, kada tacabut. Nah, ini nang hati-hati. Paham ya kalau maksudnya amun tacabut tu napa? Nah, ya nang baalih. Jadi sumbahyang, puasa, anu, kadada artinya. Dalam hati meraguakan Tuhan, bujur jua kah Tuhan itu jar, anu jar, menciptakan langit dan bumi ngini, anu, sorongonannya ja, kada uyuh kah sidin jar. Kadada kah kisahnya asistennya. Nah, bujur jua kah Tuhan tu satu aja jar, bujur aja kah? Bujur aja kah ngaran Tuhan tu ada? Nah, ka situ kan. Ala kulli hal, sudah itu banyak konten-konten wahini nang sudah nang, nah, mengguncang. Itu beh. Kada melarang melihat nang di YouTube, di TikTok, napa segala macam, itu kada masalah. Cuma cari gurunya nang tahu kita nih sidin nih mengaji lawan siapa. Ya kah? Nah, kata. Nah, kenapa menggawi rukun Islam biar tababahera munnya akidahnya kada bujur, akidahnya guyang, maka nitu napa? Kada bernilai. Akidah tu jua dikaji nang zahir-zahirnya aja, nang menyelamatakan kita dunia akhirat itu ja sebuting. Nang sifat 20 apa, jangan kada usah nang kisah handak bedalam-dalam banar. Ini urang wahini katuju banar mendalami akidah, kadalaman ya. Ya kah? Mun nang digali di tanah nang bagus ja, kedalaman kada apa-apa, bagian bejerane. Ni manggalinya di lubang nang napa, peceran itu, makin didalami makin napa, makin keluar peceran. Itu kada usah. Kecuali dasar gurunya nang bujur, ya kah, mencari ilmu macam-macam, ilmu kesempurnaan, ilmu napa segala macam, mendalami, ya kah, pahabisannya mengqadimakan Nur Muhammad, ya kah. Jar guru bahari, guru Sekumpul jar sidin, munnya kodim nang di tentara situ bujur, kodim. Munnya Nur Muhammad kada kodim. Maka banyak anunya, napa? Banyak pangikutnya. Paling kada tuh banyak nang di langgar sini tah. Ya kah? Nah, ala kulli hal, napa masalah ke sini, masalah kepercayaannya kala. Nah, masalah kepercayaan, jangan napa, masalah kepercayaan tadi, amun ditarim, masalah akidah nang pina dalam tu hanya diungkai kepada urang-urang nang napa, urang-urang talibul ilm, penuntut ilmu nang bujur-bujur, nang memang saatnya untuk menerima itu. Memang saatnya. Amunnya urangnya hanyar babaya menuntut ilmu atau urang awam, itu kada dijulungi lagi. Urang bahari lihati pisit banar minggu teh. Unda kadada bisi ja, cari ke lain ja. Nang saikung, unda kadada bisi, cari ke wadah guru anu. Seberataan bepadah kada nang bisi, padahal bisi ja. Cuma urang melihat nang ini kawa diandaki, ini kawa diandaki. Munnya kita sampai saatnya kawa diandaki, kena Allah Ta'ala nang mengirimakan gurunya. Ujar Sayyidina Al-Imam Abdullah bin Haddad, Abdullah bin Ali Al-Haddad di sini, "Idza sadaqal murid lawajada syekh indal bab." Lamun urang nang murid, urang nang handak bajalan di jalan tasawuf, handak bujur-bujur, tapi bujur-bujur niatnya, kada usah ngalih cari guru di hadapan pintunya dapat. Tuhan nang ngirimakan. Jadi kada usah kada dalaman handak mencari ilmu ngini, ilmu A, ilmu B, kada usah. Ilmu tauhid handak didalami, nang kemana mendalami? Munnya gurunya bujur, kada apa-apa. Munnya gurunya kada bujur, kada usah. Kembali lagi itihi sanadnya, ka mana urang ni beguru. Munnya urangnya bujur, kada masalah. Nah, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ampun maaf. أسلافنا الصالحون جميع الشعب خيرات الدنيا والآخرة. الفاتحة. الصراط المستقيم، صراط الذين. الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. رب انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، فقهنا وفقه قرابتنا في دين وقت ذكر. اللهم اتنا منك واجعلنا من سرع فرضاك ولا تولنا وليا سواك، لا تجعلنا من خالق. صلى الله عليه وسلم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.